Ingi naku ni ati mwari wa miaka 19 nati atete uturo bwake nyuma ya kwaga miruki na kworokera antune a kuthamira mukawene umwe ntere cia Mbeere. Agiikira kirore karikari OCPD wa Mbeere South Harrison Muthua na rumbeti nindi mwingi kwebana na kuthambira kethira ibaiji nindi batina utaalamu bwa kwana na mikawa ikirwa kwandika ataalamu ba kunokia muntu nibo lifeguard. Nontu yabo bukethira bukiumaira. Rita Mwaniki wa Muciri katwechio. Mwiritu umwe wa miaka 19 uramenyekana ta Wendo Kinyua ni ukuite vuva ya kunyua mai na kuremwa ni kuveva akithambira mwena wa Oasis Resort iria i mwena wa Ngangari thiini wa gicigo mbunge kia Mbeere Itherero. OCPD wa mwena uyu niwe Harrison Muthua agikira mukonde ndeto ino, arauga Wendo ni urateng'erirwe thibitari, no ati marigitari mauga ni urakuite, akiuga akinyue. Mwendo wa saa 11, kuna msichana ambaye anaitwa Wendo Kinyua, ako na miaka 19, na ambaye alikuwa ameenda kuogelea katika Oasis Garden Swimming Pool ambayo iko katika area ya Ngangari na ambayo iko katika area ya Gachoka sub-location. Na wakati alipokuwa anaogelea, na kama alianza kuwa na matatizo ya kupumua, na akaweza kunusurua kutoka maji na kupatiwa first aid, na baadaye akapelekwa katika hospitali ya kibinafsi ya Embu Tenery Hospital, ambako wakati alifikishwa, baada ya kuangaliwa na daktari, ikaonekana ya kwamba amekufa. Uthuthuria ni urathi na mbere iguru ria ni atia Wendo aratere mwoyo wake akithambira. Guku ciuria ikiyumagiria iguru ria kithomo kiria mari nakio aria mandikitwe gutethereria andu kwithambira thiini wa mukawa uyu. Ino ni kwona matinavota kwona Wendo auririte mairi niguo mamutethie mathaa maivo mbere ya atete mwoyo wake. Na polisi nao waliweza kutembelea pale na wanaendelea kutembelea pale hiyo swimming pool na wanaendelea na uchunguzi ndio tuweze kubaini kiini cha kifo cha marehemu. Guku OCPD akiuragia andu gukorwa mari metho makiria kavinda gaka ka mambura ma thiguku riria mathii kwithambira. Wa uguo ni urauga vari vata ya mikawa kwandika andu makinyaritie gikiro a kumenyerera aria marethambira. Ushauri wangu ni kwamba washerehekee, lakini wakisherehekea wajue ya kwamba kila kitu ina kipimo, kwa sababu pia iko kesho. Na pia wale ambao wako na swimming pools waweze kuajiri wataalamu ambao ni divers ama wale ambao wanaelewa mambo ya kuogelea kabisa. Mwiri wa Wendo wigitwe thiini wa mochari ya Gakwegori. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.